wala ka moya paku ya sankapo ya phetwa nyoko ke mansela re putsa ka mafata go di sa gimona ga iketsa go ba hona porodi ka se thautelwe mone mongwe ke sa boswaleng ke rona ntho ba ngata ba lona bana ke sekola sa dikonyana bothata ba sa gimo o ka ba bua dithunya ba nyo fela dinyana tsa opola hae ka re go tsena tempo la mfanteng le tsekude mmele bang gona matadile bona motho no iputsa ma di khutsana fara sa tsebe letwa ka pelei o nya fila modimo o tima bo go iba nnete a wa bana ba tshwanyetsa satane bo go iba go nkera go tsena tsa hae o di setse hampe go bana di sutlaile ndotana mathadi shwang me a tsona ke rapella o madimabe ke batla modimo na hlelo tsa tshireng mo hoteteng baby ka le mana motho a di go mpagane ga di keke tsa o di fela tsa ithoka di nyitlana tsa ba tsa madi pele tsela melaleng ya go ya bantu ba tswan tuti le shamtha ka tamphato go ka pira sukula mecha la hana mana khaitira mo la ben ke ya go tshitse dile na di kwata dile ke pati go ke mana tso ka tsaneng nya tsinya ka tsinya motho imba na ke khathalle letho wana mosaye mo ke mo foki wa ngata ka ba o ngati o wena o bona fera tsona go khathalla nyanyana wana motho e mong ka mo khathalla kang ha sira mashire abala wa ke piro ka ba kana mo khopo baka ena ka no tula ka ituka mara ka be ke ba ka thola na khala ngamba ka tshwa ka bolawa ngamba wa isana na mosaye wa ka me mantsa ke khalala wana ngena wa ka taung ke ta go kana Selman Kibua kina ke ntse ke setela ga twa mogau ke mamela tsantsho thwi baby o monate motho a tlo mpa my love baby o monate kina ke enjoy ke ja life khathele ona tla kina ke khitla ke khutlopa ke ho ga sempane ke bila ke nyaka ka limi ke tenta bua le bele me fela ha le fatwa motho a go mpane ke rata jalo ka ntla ya lo dole leng imba ke rata ho la lo seng mona mo buhuru kwentse ba ntsa o tetela ha bo sibuela fati ke ba tsona fika ke lo go tela ndomo bana ba tura basadi ha ba kala ba mari ba thatu teng ha le ka bo febetebo ke man of the match ya le mana di hulela di nyela ke pila ka muso turong ke ba tela re tsala re nthaneng kane go man ka diyo thatela tsa hanta ke tshakela en ha di re sutwa bono senkgang o nkila mala ke bo ramfanteng ke bona sa ipireletse go ta sa bona ba bo hampi o go ta go burgola ka ho mabitleng ha ra tsa ba go tsena tinga go panteng le ba twa tirene ka ofela ene le ba tshana ba bona ba twa sagi le bona o khaitiri tsa gona ke tamele re tshola ka ga matsa ke di pidi tsa mo loreng di ba ra na tsona le malapiri tsa tega fala ga ke ha se papu ba re tsela ba itukulla ka mogau ba bona bofuedu ka bitama dipudi a ubete ya itukulla bothung e do bana e metsi ya ba tsa bogolwana bana wa thuteng ka maketsa ka ntse phepa wa tsana pudi a ubete ha le mogadi ona ha mogadi ena go kula bolama ha sa kena go ba le dio hata molamu ke ma tsa molamu mi dia patirene e ka re mhuka go tsa sa tsa mogau o imutimpeng wa ka ga borena